Shalom Moria. Jumpa ka kita mulihi i bas PA Morianta i bas minggu enda. Janah pe sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta i bas PA Morianta, mari radu ras kita kerina mempersiapkan hati dan pikiran kita, sidahi Tuhan i bas pertotonta. Ertoto kita. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas keleng ras lias ateNdu si nemani kami. Banci denga iberekenNdu kesempaten man kami kerina anak-anakNdu, lako ikut kami merenungken Kata Dibata si jadi bahan PA Moria kami i bas minggu enda. Ngerana Kam Tuhan, ajari kami. Pakeken Kam kerina alat-alat si ipakeken kami lako banci ikut kami muat bagin i bas pelaksanaan PA Moria kami enda. Ermulia Kam Tuhan, kuhi kerina kepentaren ras kengasupen kami i bas ngaloken ras ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitab Matius pasal 7, ibenaken ayat 24 seh ku bas ayat 27, iogeken kami kata enda man banta kerina. Dua kalak si majekken rumah. Ise megi katangKu enda dingen ngikutkenca, ia bali ras kalak pentar si majekken rumahna i babo batu. Rumah e labo runtuh aminna gia reh banjir ras angin si meter nderpasa, sebab rumah e ipajekken i babo batu. Ise si megi katangKu enda tapi la iikutkenna, ia bali ras kalak lenge si majekken rumahna i babo kersik. Asum reh banjir ras angin meter, minter runtuh dingen sontar rumah e. Endam Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta. Janah tema si ipeseh man banta i bas minggu enda emkapen mbangun i bas palas si nteguh. Salam sehat, salam tangguh Moria. Uga beritandu kerina senina Moriaku, nande Moriaku si kukelengi i bas Tuhan. Tentuna mbelin pengarapen kami i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata, apapun yang kita alami saat ini dan kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, mari kita tetap semangat di dalam pemeliharaan Tuhan. Gelah arah gegeh si ibereken Dibata man banta kerina, Moria-Moria tetap dibekali dengan kuasa dan kebenaran firman Tuhan. Sada hal si ibereken Dibata man banta i bas kita nggeluh i bas doni enda emkapen memilih. Tuhan selalu memberikan kebebasan kepada kita atas pilihan-pilihan si tetap iperhadapken i bas kegeluhenta kerina. Tentuna termasuk pe i bas kita menentukan sikap i bas ngikutken Kata Dibata. Tuhan memberikan kebebasan pilihan yang harus kita pilih i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. I bas renungenta i bas PA Morianta enda, memilih itu adalah dasar hidup. Enda me, adi sinen i bas bahan renungenta enda, enda me bagian penutup khotbah Yesus i datas uruk. Si kin enda tentuna iperhadapken ketika kata enda, khotbah enda ipeseh man kalak si nterem i ja i bas paksa enda sekitar Galilea, tempat Yesus khotbah. Tentu melala kal jenda lembah-lembah, baluren-baluren. Si kin enda adi reh kenca musim perudan, terjadi banjir bandang, adi reh kenca musim perlego, tentuna kerah erkite-kiteken baluren-baluren enda melala kal dipenuhi dengan batu-batu dan pasir-pasir. Sehingga ketika membangun pemukiman tempat tinggal kalak si tading i jenda, rusur kal enda membangun dengan situasi apa adanya. Bahkan sada pemahaman untuk mendirikan bangunan si kokoh i jenda teridah kal kebiasaan-kebiasaan si semal saja si ikutken penduduk setempat. E maka i jenda, ketika Yesus mengajar, ketika Yesus memberikan firman itu kepada orang banyak, khotbah i datas uruk enda, enda sada pilihan kembali si ibereken Yesus. Sada hal emkapen uga kalak si pentar, si kin enda majekken rumahna i babo batu. Enda sada gambaren si ibereken Yesus man kalak si nterem emkapen, setiap orang yang menerima firman Tuhan dan ketika dia mendengar dan melakukan, i jenda sada kesempatan belajar untuk melakukannya. Si ibegindu e ilakoken. Janah untuk melakukan firman itu harus kepeken i jenda lit proses pembelajaren si ituntut i bas kalak si nggit ngelakokenca. Jadi tentuna adi kalak si erlajar, tentuna ia la menyia-nyiaken waktu si lit. Ipakekenna waktu e lako banci belajar daripada apa yang dia dengar, sehingga i bas proses belajar e, tentu kita mengingat dan tahu bahwa kalak si nggit erlajar pasti tambah-tambah kemampuan dan hikmat yang dia peroleh. Janah kalak si nggit erlajar, tentuna i je lit sada pemahaman, apalagi belajar memakai, apalagi i bas erlajar makeken Kata Dibata, tentu lit je sada pemahaman si turah i bas dirinta emkapen. Ketika kita belajar, ketika kita memakaikan firman Tuhan itu, kita disertai, kita ibereken gegeh, kita ibereken semangat arah kuasa Dibata. E maka la siakap sia-sia i bas makekensa. Janah pe kalak si nggit megiken ras makeken Kata Dibata enda, tentuna i jenda sada hal ka tole banci si idah emkapen. Kita banci diperbaharui i bas kegeluhenta, adi nggit kita megiken ras makeken Kata Dibata e. Adi sinen pe enda, bagaimana hidupku bisa diperbaharui, bagaimana hidupku bisa dikuatkan, bagaimana hidupku bisa dibekali, tentuna arah Kata Dibata si jadi renungenta, Matius pasal 7 ayat 24 sampai dengan ayat 27 adalah bagian daripada jawaban apa yang kita butuhkan ketika kita menerima dan memakai firman Tuhan. Selanjutna, senina Moria, adi kalak si pentar, ntah pe orang bijaksana, tentuna kenca ibegikenna Kata Dibata e, dia tidak menunda-nunda untuk dapat memakainya. Tapi kenca ibegina Kata Dibata e, teridah ulihna i bas perbahanenna. Karena dia mau terus menerapkan apa yang dia dengar tentang firman itu di dalam perilaku ras pe seluruh sikap kehidupannya. Janah pe, i bas kalak si nggit megiken ras pe ngelakoken Kata Dibata e, ntah pe kalak pentar ataupun bijaksana, enda megambaren sekalak si membangun kehidupan rohani di atas kebenaran. Tentuna membangun kehidupan rohani di atas kebenaran, tentu enda me salah sada erbahanca kita beda dengan orang lain. Orang pintar, tentuna enda tahap demi tahap kehidupannya semakin berkembang, ras pe memiliki kekuatan kebenaran si megegeh i bas ia. Selanjutna, adina kalak si bijaksana atau orang pentar selalu mengisi tabung kekuatan rohani si lit i bas ia alu megiken ras ndalanken Kata Dibata. Enda me si ikataken Yesus ndai, "Ise si nggit megiken katangku dingen ngikutkensa," tentu pointer-pointer si ikataken kami ndai dia bisa melakukan dan pertumbuhan itu ada pada dirinya. Beda ka enda ras kalak si kin enda lenge. Orang bebal, orang bodoh nina i bas bahasa Indonesia. Dia hanya mau mendengar saja, tapi jadi pelaku dia tidak mau. Sehingga si idah i jenda, sada bandingen mungkin banci si idah ketika Yesus mengajar, ketika Yesus memberikan pengajaran firman kepada orang banyak, si idah kehadiran kalak Parisi ras ahli-ahli Taurat. Dia mau mendengar perkataan Yesus, tapi dia memiliki motivasi yang lain untuk Yesus itu sendiri. Karena dia hanya mau mendengar, tapi tidak mau jadi pelaku. E maka motivasina megiken Kata Dibata si ipeseh Yesus e, ia ndarami salah Yesus. Dia mau melihat di mana kekurangan-kekurangan yang bisa Yesus lakukan. Ahli Taurat ras kalak Parisi hanya butuh mujizat yang dilakukan Yesus, tapi mengikut Yesus, dan memaknai apa yang disampaikan Yesus. Tidak seutuhnya mereka mau mengikutnya. Jadi arah gambaren si ibereken Yesus i bas khotbah i datas uruk enda. Si pertama ndai pilihan mendengar dan melakukan, si pedua emkapen hanya menjadi pendengar. Kai enda dampakna? Tentuna siidah erpalasken kata enda. Orang yang mau mendengar dan melakukan, melala kal enda karakter-karakter dan sikap si imilikina i bas pelajaren ras pertumbuhen rohani, mental si lit i bas ia. E maka ibarat mbangun rumah ndai, adi pondasina megegeh, ula kenca kai pe angin badai si menerpa rumah e, rumah itu tetap berdiri kokoh. Kalak si nggit megiken ras ndalanken Kata Dibata e pe bage kang. Kai pe situasi kegeluhen si menerpa ia, dia tetap kuat iman pengharapenna i bas Tuhan, karna pondasi si lit i bas ia enggo cukup megegeh. Tapi beda ras kalak si nggit hanya megi-megi saja. Aku megi-megi lebe. Adina kita terlena dengan mendengar, tapi la lit keinginenta untuk jadi pelaku daripada apa yang kita dengar itu, tentuna kita, hidup kita rapuh. Adi lit perbeben, lit enda kendala-kendala si la bagi ukurta nggeluh bas doni enda, kita rapuh. Kita mudah roboh sama dengan orang membangun rumah di atas pasir. Adi lit badai, lit enda angin si menerpa, dia akan hancur dan porak-poranda rumah si bangunna ndai. Akan terjadi. Kehidupan kita juga seperti itu, kak. Adina kita hanya mendengar-dengar aja. Adi lit perbeben kegeluhen si menerpa kita, kita rapuh, roboh, bahkan hancur kehidupan kita. Tapi arah Kata Dibata si ialoken kita i bas PA Morianta i bas minggu enda, Moria-moria si ikelengi kami i bas Tuhan. Kita jadi Moria si ibereken Tuhan hikmat, kemampuan, kemauan. Lit enda mediana bas kita enggo bereken Tuhan. Apakah kita mau media itu bertumbuh, berkembang? Tergantung apa yang kita dengar atas kebenaran firman Tuhan. Lakukan juga, lakukan hari ini. Jangan tunda. Isi kegeluhenta, salu kebenaran Kata Dibata, praktekken i bas kegeluhenta enda, uga kebenaran e si mengisi kegeluhenta. Seh maka kita enda, kai pe si terjadi si ialami kita, Moria tidak boleh kalah oleh situasi doni. Tapi Moria harus maju terus bertumbuh dalam penyertaan Tuhan. Moria jadi si baba kemalemen ate. Moria si lit i bas ia palas si nteguh kerna Kata Dibata, ku ja pe ia lawes pasti baba dame. Tapi Moria si kin enda la lit palas si nteguh i bas ia kerna kebenaran firman Tuhan. Ku ja pe ia lawes, ras kegeluhenna pe lalap dibarengi dengan masalah. Ke mana dia pergi, masalah itu tetap membelenggu dia. Bahkan masalah e banci transferna man kalak si deban. E maka la ateta bage kegeluhenta, Dibata pe la merhat kita nggeluh bage rupana. E maka marilah kita membangun kegeluhenta i bas palas si nteguh, i bas kebenaran firman Tuhan si nemani kita. Selamat ngikuti PA Moria man banta kerina Moria. Tetap semangat, kiranya Tuhan Yesus memberkati firman ini. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, gelah i bas kami membangun palas kegeluhen kami i adep-adepenNdu, harus kami memiliki pondasi yang kuat. La salah pondasina, erkiteken hikmat kami tetap ibereken Kam. E maka pasu-pasu Kata Dibata si jadi bahan PA Moria kami bas minggu enda, mbelin pengarapen kami, kami tetap nggeluh i bas pondasi si megegeh ras Kam. Enda me pertoton kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu.